rhuav tshem cov neeg phem tam sim no. Me tub, cov kev txij neeg laus, cov neeg tseem ceeb ces tuaj lawm lauj. Seb nej sawv daws muaj lus dab tsi tham ces kav tsij tham los, thiab seb yog vim li cas neb ho muab Nplooj thiab Kav nkawd khi ntxeev tes qaib zoo li ntawd. Thawj tswv zos, tham li no rau koj nawb, koj ob tug neeg los yog koj ob tug niam txiv pej xeem xws li Nplooj thiab Kav nkawd, ces yog ob tug neeg phem tua neeg, tos kev, tua cov los pav sawv daws ua ntu zus los. Tom qab uas wb ib niam txiv tuaj muag ntaub muag xov ua luam hauv nej lub zos hauv no, wb tau tawm los mus lawm. Los txog rau tom lub roob ti ti pom pom huab puag tod ces Nplooj thiab Kav nkawd txawm nyob tod tos kev tua wb, txeeb wb tej nyiaj tej txiaj, thiab tsis tas li ntawd los nkawd tseem ntes kuv poj niam, yuav muab kuv poj niam deev. Tom qab ntawd nkawd mam li tua kuv pov tseg, tiam sis kuj muaj hmoo zoo, tus tij laug thiab tus muam ntawm no nkawd kuj los pab tau wb. Yog li ntawd, wb thiaj li dim ntawm txoj kev tuag, thiaj li muab Nplooj thiab Kav nkawd ntes los rau ntawm no, los tshawb fawb tshawb nrhiav seb lub hauv paus chiv keeb huam yuaj, tus neeg nyob tom qub qab nkawd yog leej twg. Vim nkawd tau tham ib co lus txawv txawv hais tias qhov nkawd tuaj tos kev tua wb no nws cuam tshuam nrog rau wb tej teeb meem uas tshwm sim nyob rau hauv zos hauv no, hais tias wb yog neeg npas neeg khaum neeg muaj vij sub vij npog. Yog hais tias tsis tua wb pov tseg, ces 90 neeg ntawd tseem yuav ntsib teeb meem loj tshaj. Yog li ntawd wb xav paub hais tias tseem tshuav leej twg thiab yog lub hauv paus uas nyob tom qab uas peb tseem tsis tau paub. Yog li ntawd thawj tswv zos, nkawd yog koj li pej xeem nyob rau hauv zej hauv zos no, es koj ho muab kom tau kev ncaj ncees, nthuav kom tau qhov tseeb rau wb ib niam txiv thiab thawj tswv zos. Nplooj thiab Kav, muaj tseeb los tsis tseeb qhov uas los pav Yeej Koob tau tham los ntawd na, neb yeej tau mus tos kev ua phem rau los pav Yeej Koob nkawd ib niam txiv lawm puas yog? Thawj tswv zos na, yeej tsis muaj tseeb li qhov uas los pav Yeej Koob tau tham los ntawd kiag li. Lawv cov nyuag no sib koom tes ua phem rau wb, txhob txwm iab liam wb xwb es ntes wb los rau ntawm no xwb os. Es thawj tswv zos, wb los yeej tsis zoo siab rau lawv kiag li, koj yuav tsum muab kom tau kev ncaj ncees rau wb na. Lawv cov ntawm no ces tseem yog neeg phem ntag. Wb mus yos ua si puag pem hav zoov los los txog rau tom lub dawm ti ti tod ces wb los ntsib cov nyuag no, ces lawv cia li koom siab koom tes muab wb ntaus, muab wb ntes los rau ntawm no xwb os thawj tswv zos. Los pav Tooj Kiv, tam sim no Nplooj thiab Kav nkawd ho hais li ntawd lawm, es neb ho puas muaj pov thawj tim khawv li cas no? Vim hais tias yav tag dhau los, Nplooj thiab Kav nkawd yeej ib txwm nyob rau hauv zej hauv zos no, yeej tsis tau pom nkawd mus ua phem rau leej twg li thiab. Ntxim li nkawd yuav tsis ua tau, ntxim li nkawd yuav tsis yog neeg phem thiab. Es ua li cas neb ho hais tias nkawd tuaj tos kev tua neb? Es neb puas muaj pov thawj dab tsi? Thawj tswv zos, pov thawj dab tsi tseem ceeb ces wb yeej tsis muaj. Tiam sis thaum wb raug uas Nplooj thiab Kav nkawd ua phem rau wb, ces tus tij laug thiab tus muam ntawm no ntag yog tus los pab wb dim ntawm txoj kev tuag, wb thiaj li tsis raug nkawd ua phem rau wb. Yog li ntawd pov thawj thiab cov neeg pom ces yog tus tij laug thiab tus muam ntawm no. Yog neb xav paub hais tias wb raug Nplooj thiab Kav nkawd ua phem li cas, ces neb noog tus tij laug thiab tus muam ntawm no, nkawd yuav qhia txhua tsav txhua yam rau neb. Tus hluas, yog li ntawd no, koj sim piav los seb koj ho los pom qhov teeb meem ntawm no tshwm sim zoo li cas. Koj tsuas piav raws li qhov koj pom xwb, tsis muaj los txhob txhab ntxiv, ho muaj lawm no los txhob piav tshaj tshaj, piav li qhov koj tau pom los seb yog ua li cas tiag. Thawj tswv zos nram ntej nram ntxov ub, ces wb yeej tsis paub li hais tias Los Pav Tooj Kis thiab ob tug hluas ntawm no lawv tau muaj kev yeeb ncuab kev chawj kev chim dab tsi. Tiam sis qhov wb pom thiab wb paub ces yog ob tug hluas ntawm no tab tom yuav quab yuam Los Pav Yeej Koob poj niam, ho ib tug ces tab tom muab Los Pav Yeej Koob mos nias rau sab hauv. Tom thawj lub sij hawm ntawd wb ho los ncaj, wb thiaj li tau pab Los Pav Yeej Koob nkawd. Es yog hais tias Los Pav Yeej Koob nrog rau cov hluas ntawm no lawv muaj kev chawj kev chim dab tsi xwb, ua li cas ho tsis ua zoo sib hais sib tham kom sib nkag siab, es yuav sib dag sib zog sib ntaus sib tua sib quab yuam zoo li no mas nws tsis ncaj ncees lawm. Thiab thawj tswv zos, yog hais tias nej lub zos ntawm no es ho muaj cov neeg phem tos kev ua phem rau cov Los Pav zoo li no, ces yuav ua rau cov Los Pav lawv yuav tuaj ua luam rau hauv nej zej nej zos no ntshai. Tom qab ntawd nej lub zos yuav tsis muaj kev lag kev luam. Cov Los Pav leej twg los ntshai tuaj hauv zos no vim hais tias muaj neeg phem tos kev tua neeg ua ntu zus, ces yuav ua rau nej lub zos tsis muaj kev lag kev luam. Es thawj tswv zos, koj xav zoo zoo na, hais tias koj ob tug neeg ntawm no yeej ib txwm yog neeg zoo npov los yog hais tias koj yeej tsis paub hais tias nkawd yog ob tug neeg zoo li cas? Thawj tswv zos, koj yuav tau pab wb na. Wb yog koj neeg, wb yog koj li niam txiv pej xeem. Wb yeej ib txwm nyob rau hauv lub zos hauv no, koj yeej pom thaum wb me me loj hlob los luaj li no. Wb yeej tsis tau mus ua phem rau leej twg, thiab wb yeej nrog nej nyob hauv zej hauv zos no pab peb cov niam txiv pej xeem, pab peb cov Hmoob ua noj ua haus ua ntu zus los. Wb yeej tsis tau ua phem dua li. Koj yeej paub hais tias wb yog neeg zoo li cas thawj tswv zos, koj yuav tau pab wb na. Cov niag ntsej muag no lawv tau koom tes iab liam wb xwb, wb yeej tsis tau ua li ntawd li os thawj tswv zos. Ob tug hluas, neb twb qhia qhov tseeb tag rau peb sawv daws lawm sav hais tias neb raug nyiaj npog qhov muag lawm es neb tsuas yog tuaj raws lus txib, tuaj raws li cov nyiaj uas neb tau txais lawv ntiav neb ntawd xwb no sav. Kav tsij qhia qhov tseeb los rau thawj tswv zos paub hais tias leej twg yog tus ntiav neb tuaj tua, tuaj ua phem ob niam txiv Los Pav Yeej Koob nkawd. Yog neb qhia qhov tseeb rau peb sawv daws lawm, neb lub txim hnyav thiaj li yuav dhau mus ua lub txim sib. Ho tsis tas li ntawd los yog hais tias neb tsis muaj kev txhaum ntau, tej zaum peb tseem yuav tso neb mus thiab. Nej cov ntawm ko yog neeg dag xwb. Thawj tswv zos, lawv cov neeg ntawm no lawv sib tuav tswv yim ua phem rau wb lawm xwb os. Thawj tswv zos, thov koj pab wb thiab. Wb yeej tsis tau ua phem rau Los Pav Yeej Koob kiag li os thawj tswv zos. Txhua tsav txhua yam, txhua yam kev phem uas neb tau ua, txawm hais tias peb tsis paub, tsis muaj neeg pom los neb yeej paub nyob rau hauv neb lub siab lawm. Txawm peb tsis pom los saum muaj lub ntuj, muaj daim av, muaj tim tswv xeeb teb xeeb chaw pom. Neb puas nco qab lub sij hawm uas neb tau cog lus rau lub ntuj thiab daim av hais tias neb yuav tsis dag peb, neb yuav tham qhia qhov tseeb? Yog hais tias neb tsis tham qhov tseeb tawm los, ces kuv yuav tso kev rau lub ntuj thiab daim av, tim tswv xeeb teb xeeb chaw, rau xob txwj xob laug nqis los muab txoj kev ncaj ncees rau peb sawv daws. Neb yuav qhia los tsis qhia? Yog neb tsis qhia, neb tsis txhob tu siab nawb. Me tub, nej sawv daws los twb tsis muaj pov thawj, ho Nplooj thiab Kav nkawd los yeej tsis muaj pov thawj, tam sim no yeej tsis paub tias qhov tseeb yog li cas. Nplooj thiab Kav nkawd los twb tsis lees, yog li ntawd nej yog cov tsis muaj pov thawj tau iab liam Nplooj thiab Kav nkawd xwb, ces nej yuav tau poob nyiaj poob txiaj los kho Nplooj thiab Kav nkawd ntsej muag na. Thawj tswv zos, koj puas txeeb yog ib tug thawj tswv zos kav tag nrho niam txiv pej xeem nyob rau hauv zos no, es koj yuav txiav txim rau ib tug neeg twg kom yeej kom swb? Koj yuav tsum nrhiav pov thawj kom txaus txaus tso, tsis txhob lam tau lam txiav txim zoo li no tsam koj ho ua yuam kev tso cov neeg phem dim mus na. Yawg hluas, koj ho yog leej twg? Koj twb tsis txheeb tsis ze peb qhov twg, es koj txheeb ze Los Pav Yeej Koob los? Ua li cas koj ho yuav los nres rooj plaub rooj ntug ntawm no? Es koj tus ntawd koj ho yog leej twg tiag? Thawj tswv zos, kuv lub npe hu ua Seev Pheej Yig, kuv tus poj niam hu ua Nkauj Nag, ho tus nrog kuv los ntawm no ces yog kuv tus muam Nkauj Ci. Kuv yeej ib txwm txiav plaub txiav ntug los ntau rooj lawm, kuv yeej tsis pab tus neeg phem, kuv tsuas yog pab tus neeg zoo xwb. Kuv yeej pom ntsoov hais tias Nplooj thiab Kav nkawd tab tom quab yuam ua phem rau Los Pav Yeej Koob poj niam. Yog kuv los tsis ncav ces xyov nkawd zoo li cas lawm. Thiab Nplooj thiab Kav nkawd twb tau cog lus rau lub ntuj thiab dej av, cog lus rau tim tswv xeeb teb xeeb chaw lawm hais tias los txog ntawm no nkawd mam li qhia qhov tseeb. Yog tam sim no nkawd tsis qhia qhov tseeb lawm no ces kuv yuav tau hu lub ntuj thiab dej av, tim tswv xeeb teb xeeb chaw los qhia qhov tseeb rau peb sawv daws na. Tiam sis tom qab thaum kuv hu lawm, kom nkawd tsis txhob tu siab no. A, koj ces txawm yog tus cawm seej Seev Pheej Yig no los? Yog li ntawd txhua tsav txhua yam uas koj tau tham los ntawd nws yeej muaj tseeb los tus cawm seej Seev Pheej Yig? Peb yeej ib txwm hnov koj lub koob lub moo, yeej ib txwm hnov koj lub suab lub npe hais tias koj yeej yog neeg ncaj ncees, koj yeej tsis tau dag leej twg. Yog li ntawd tej lus uas koj tau hais los ntawd hais tias Nplooj thiab Kav ua phem rau Los Pav Yeej Koob nkawd no ces muaj tseeb los? Thawj tswv zos, tam sim no kuv tsis muaj pov thawj, txawm kuv hais tseeb los ntshe nej yuav tsis ntseeg. Yog li ntawd koj rov qab noog Nplooj thiab Kav nkawd zoo zoo dua ib zaug ntxiv. Yog hais tias nkawd tsis lees qhov tseeb no ces kuv mam li hu lub ntuj thiab dej av, tim tswv xeeb teb xeeb chaw los muab qhov tseeb rau peb sawv daws kom peb sawv daws tau pom thiab tau paub. Nplooj thiab Kav, peb yeej ib txwm hnov tus cawm seej Seev Pheej Yig lub koob lub moo, lub suab lub npe hais tias nws yeej yog neeg ncaj ncees, nws tsis tau dag dua leej twg li. Kuv thov noog neb zoo zoo dua ib zaug ntxiv, seb qhov uas lawv tau hais los ntawd tseeb los tsis tseeb. Yog muaj tseeb ces kav tsij tham los, tham raws li qhov tseeb tsis txhob zais, ho yog tsis muaj los tsis txhob dag. Es kav tsij tham los seb yog los tsis yog. Yog hais tias neb tsis lees qhov tseeb thiab neb tsis tham qhov tseeb, ces kuv yuav tso cai rau tus cawm seej Seev Pheej Yig, nws yuav tau hu lub ntuj hu dej av tim tswv xeeb teb xeeb chaw los muab qhov tseeb lawm. Thaum ntawd kuv yuav pab tsis tau neb lawm na. Thawj tswv zos, wb tsuas yog raug iab liam xwb, wb yeej tsis tau ua li ntawd kiag li. Cov nyuag ntsej muag no muab wb ntes zoo li no, wb yeej tsis txaus siab rau lawv kiag li. Lawv yuav tsum poob nyiaj poob txiaj los kho wb ntsej muag mas thiaj li yuav tag. Yawg hlob Hav Paj Xab, tam sim no lawv ntes tau Nplooj thiab Kav lawm, tab tom coj Nplooj thiab Kav nkawd los hais plaub hais ntug tom thawj tswv zos tsev. Yog li ntawd, koj yuav ua li cas yawg hlob Hav Paj Xab? Ua li cas ob niag ntsej muag ntawd yuav ua hauj lwm txia dej ua luaj li, yuav ua hauj lwm cuav xwm tag npaum li? Yawg hlob Hav Paj Xab, tam sim no lawv ntes tau Nplooj thiab Kav lawm, ntshai tsam nkawd qhia txhua tsav txhua yam rau lawv, es peb txoj hauj lwm yuav pais quav yuav cuav xwm, peb yuav raug plaub raug ntug xwb os yawg hlob Hav Paj Xab. Koj tsis txhob txhawj thiab tsis txhob ntshai. Nyob rau hauv zej hauv zos no, kuv yog tus muaj txuj muaj ci siab tshaj plaws lawm. Yeej tsis muaj leej twg muaj peev xwm yuav ua li cas tau rau kuv kiag li os. Yog leej twg tseem hais ntau thiab ces tus ntawd kawg yuav tsis muaj txoj sia nyob rau hauv ntiaj teb no xwb. Yeej tsis muaj leej twg yuav muaj peev xwm hais tau kuv kiag li. Es yog li ntawd peb yuav ua li cas mas yawg hlob Hav Paj Xab? Kav tsij nyob twj ywm ua tus tsis paub plaub dab tsi xwb. Yog hais tias teeb meem los txog rau ntawm no kuv mam li yog tus nres. Cov nyuag ntsej muag zoo li ntawd xwb tsis txhob txhawj kiag li. Kuv tus ntawm no ib ntiv kuab xwb ces lawv yeej ntshai kuv lawm, yeej tsis muaj leej twg kam yuav tuaj ntes peb kiag li os. Kav tsij nyob twj ywm ua tus tsis paub plaub dab tsi. Yog hais tias cov niag ntsej muag ntawd lawv ho muaj peev xwm tsis ntshai tuag no ces kuv mam li qhia cai rau lawv xwb. Nplooj thiab Kav, yog hais tias yeej muaj tseeb li neb hais, neb tsis tau dag no ces kuv yuav tso cai rau tus cawm seej Seev Pheej Yig, nws hu lub ntuj hu dej av hu tim tswv xeeb teb xeeb chaw lawm na. Vim hais tias qhov tseeb nws yeej yog qhov tseeb. Txhua tsav txhua yam ces neb yeej paub zoo hauv neb lub siab lawm hais tias nws zoo li cas tiag. Yog neb tsis lees ces kuv yuav tso cai lawm na. Tus cawm seej Seev Pheej Yig, tam sim no Nplooj thiab Kav nkawd yeej hais tias nkawd tsis tau ua. Yog li ntawd, koj muaj pov thawj dab tsi, koj ho muaj lub tswv yim zoo li cas ces koj kav tsij ua, kav tsij siv koj lub tswv yim ntag, seb qhov tseeb ho yuav zoo li cas. Peb kuj xav paub hais tias qhov tseeb nws yog vim li cas tiag, thiab qhov tseeb nws ho zoo li cas tiag. Nplooj thiab Kav, neb tsis txhob tu siab rau peb nawb. Yog neb qhia qhov tseeb los zoo zoo rau peb ces tej zaum neb lub txim hnyav kuj yuav dhau mus ua lub txim sib. Tiam sis tam sim no neb tuaj yeem tawv qhawv tsis kam qhia qhov tseeb rau peb, ces peb yuav tau siv tswv yim los quab yuam neb lawm na. Yog thaum peb tshawb nrhiav tau qhov tseeb lawm, thaum ntawd neb lub txim yuav hnyav heev, txim tuag ces txawm yog txim tuag xwb, yuav zam tsis tau txim rau neb lawm na. Txheej txog tim tswv xeeb teb xeeb chaw, niam nkauj hnub txiv nraug li, niam ntuj txiv, qab roob los nej mus thoob, qab hav los nej mus txhua, ces kaum ntuj twg los nej pom, ces kaum teb twg los nej ntsia txog. Nplooj thiab Kav nkawd twb tau cog lus rau nej lawm, hais tias nkawd yuav tham qhia qhov tseeb, yog nkawd tsis piav tsis tham qhia qhov tseeb, ces yawm Xob Txwj yawm Xob Laug mam li los muab qhov tseeb qhia qhov ncaj ncees rau peb sawv daws. Yog li ntawd, thov yawm Xob Txwj yawm Xob Laug nej ho los muab kev ncaj ncees rau Los Pav Yeej Koob nkawd thiab. Zaum no tsuas yog hu los qhia cai me ntsis rau nkawd kom nkawd ho lees qhov tseeb xwb. Yog hais tias tom qab ntawd nkawd ho tsis lees qhov tseeb, kuv mam li rov hu nej dua ib zaug ntxiv. Es thov nej thiab los muab txoj kev ncaj ncees rau cov neeg zoo, rhuav tshem cov neeg phem tam sim no. Nplooj thiab Kav, tam sim no neb yuav qhia qhov tseeb los tsis tau qhia? Yog neb tsis qhia qhov tseeb zaum no, kuv yuav hu yawm Xob Txwj Xob Laug los tua kom neb duav das kiag, kom neb yuav ciaj tsis ciaj yuav tuag tsis tuag, kom neb tau nyob neb txoj kev npam kev khaum ntawm no mus kom tag ib sim ntag na. Thov lauj, tus cawm seej seev pheej yig, wb thov lawm os, wb mam li qhia qhov tseeb txhua tsav txhua yam rau nej sawv daws os. Es thov tsis txhob ua li cas rau wb os, wb ntshai lawm os. Nplooj thiab Kav, neb muaj peev xwm dag thiab zais peb los? Tseem tshuav dab tsi uas neb tseem tsis tau qhia rau peb uas peb tsis paub thiab? Kav tsij qhia los tam sim no, yog tsis qhia, kuv yuav rau txim neb kom hnyav tshaj plaws. Thawj tswv zos, thov lauj, thov nej tsis txhob ua li cas rau wb, wb mam li qhia kom tag txhua tsav txhua yam rau nej sawv daws os. Twb yeej vim yog hais tias ob peb hnub tag los ntawd, Los Pav Yeej Koob nkawd tau tuaj pw rau hauv peb zej peb zos no, es nkawd tau mus pw rau tom ib niam txiv Vam Ntxoov lub tsev, ua rau niam txiv Vam Ntxoov ntawd lub tsev kub hnyiab. Nkawd chim siab thiab npau taws heev li, nkawd xav hais tias ntshe yog Los Pav Yeej Koob nkawd yog tus hlawv nkawd lub tsev. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau ntiav wb kom wb mus raws tua Los Pav Yeej Koob nkawd, nqa nkawd tej nyiaj tej txiaj coj los ua peb sawv daws li ntiag tug, es nkawd thiaj li yuav muaj kev kaj siab no. Yog li ntawd nkawd muab nyiaj rau wb ib leeg ib choj dias, es wb thiaj li tau mus ua tej hauj lwm no raws li ib niam txiv Vam Ntxoov nkawd tej lus xwb. Vim wb lub neej txom nyem, wb xav tau nyiaj tau txiaj, wb thiaj li tau txais nkawd li nyiaj lawm, es wb thiaj li ua hauj lwm rau nkawd xwb os thawj tswv zos. Txhua tsav txhua yam teeb meem qhov uas wb mus tos kev tua Los Pav Yeej Koob nkawd ces muaj li no xwb. Yog neb xav paub qhov tseeb ntau tshaj no ces neb mam li mus nug ib niam txiv Vam Ntxoov nkawd, nkawd mam li qhia txhua tsav txhua yam rau nej os. Yog li ntawd ces neb na, kav tsij mus raws ib niam txiv Vam Ntxoov tuaj tam sim no.